نه نه بستهبل بستهبل. هر نبابي تانكي. سيبسن ممكن نشوف. مش قاعي وسرينا فجأة من الجيلي دينا. اشكر هاتي هاتي كلي. ما هو. هر هر نه جا. هبال حمزة الكوع. ما بدلو. ورا نوري. بس النورة. Tamam. Tamam. İnşallah. Baş baş. رب العالمين وقوة من. Şkuitin. Oy felek ji bo çi tez hiştim ji hevala Emrim çarde bû xuya dikir mina kala Carek tenê temra da mibcînanî Oy felek Oy felek Oy felekê yaman Wes Kurdistanê Boka cihanê Cihêmêranî Şerê giranê Wes Kurdistanê Boka cihanê Cihêmêranî Şerê giranê Kaniya jînê warê hebûnê Li hêviya we me rojê dertînim Kaniya jînê warê hebûnê Li hêviya we me rojê dertînim Xwedî serok û al û partî me Hemî petrol û zêr û zîvî me Xwedî serok û al û partî me Hemî petrol û zêr û zîvî me Dayka mezlûm û kemal xeyrî me Leşkerê rojê berxwedana me Dayka mezlûm û kemal xeyrî me Leşkerê rojê berxwedana me Wes Kurdistanê boka cîhanê Cihê mêranî şêrê giranê Wes Kurdistanê boka cîhanê Cihê mêranî şêrê giranê Kaniya jînê warê hebûnê Li hêviya we me rojê dertînim. Ne pişê pişê. تو ستر بيلي باكي بدر درباسي دوغري. هاي برا هاي. Dikanên me hemû xir qol kirin û birin. Ev çend roja gelek xelk ma bî çiya şingal hep şu bes çiya. Wallahî heta ez bîjme heta bes bişir maye. Naye xelas kirin êt gel mayîn wêrê. Jiyanan çawa bî wêrê? Belê Jiyan çawa bî wêrê? Wê xwedê li wê derê xwedê heyata wan pîs bû. Mana min got heta sed tifil ştîna mir tifilê kiçik. Ji nêza mirin û ştîna mirin tişta nebû bawer bû. Kên derbas kirin, çawan derbas bîn? Wê xwedê em bi şêv derbas bû. PKK. PKK em derbas kirin. Erê bi xwedê. Wala jiyan nebî. Wala jiyan nebî, ev jiyan nebî. Ne ar nebî, na zad nebî, tiştek nebî. Em wêrî jiyana me ma sıfır bî. Ma bes ma bes mêraniya xwe ma me mayî. Yani kesî silahê ji berevê berna bênamîsiye me mayîn. Bes ya pê em ê hatîne vêrê silah nebî, azad nebî, tiştek nebî def ma. Zarokê te çawa jiyan bê xwarin, bê vexwarin wê de çawa zarokê xwe jiyana xwe Xwedê me tiştek ne nexweşiya me tiştek nema me nedî. Em rezîl bûn. Bije bije. Zarok çawa bîn? Jiyana çawa bîn? Dê zarokê me hemû zarokê xwe çiwaya de rezîl bûn. û eyalê min neyn mal bû gelek mirin, gelek dizîn, tade gelek li me kirin. Kim çawa hatin? Kê nînan? Xwedê eyalê min hate pêşiya me manî. Çiya kê nînan? Kê qewatê pêşê PKK manî. Texsîr nekirin camêra. Serê me bi Kurdistana me ya germ bû bes PKK texsîr nekir. Ew pişt me vegere. Revîn PKK ji me re kir. Camêran texsîr nekir. Ew siyara hatine çiyayê hatine birî. Çû mezir digurê çû ez çûme malayê Mehmed Hîso xwişka min li malê de bû. Me çû xwe li wê derê şorte min çû hatî bû. Min got dê min sibehî çine xanê min got kam şefeqê çin Şîrînê got na wela bila bibiye dereng çê qizê. Hekem çûne min betilî bûn me li ba dewa cina min rûniştin. Xwedanê te hatine pîşe miraz ji min birine wî hişkî tunê bû. Û hebidî got ne min got yala vegerî. Ez em çi bikin? Gelek xelk hate kuştin gelek hate. Bicikê me hemû mirin. Ştîna ştîna. Here here. Here here. Kuşkan Türkiye Şingayê bir gel zarokê xwe zarokê we çawa li birê xwarin vexwarin çi hebî harîkarî geşte we yan ne rewşa we çawa bî vedê. Tiştek nebû. Halê me nexweş û min çaya de. Ne xwarin hebû ne cil hebû tiştek nebû. Min birçî bûn. Ha tiştekî dî nebû. Xala Şingalê çi çêbî çi çêbî Şingalekê me bêjî. Şingalê çi çêbû? Em revîn hemû tirs çêbûm hemû revîn. Tiştek nebûn ka ne çaya de tiştek nebû.